Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Dhaktoror hotá sirisor mazé onoráre abar welkam zana zar. Aijja añára en ekkán biyaramor babote hotá hoiyúm, ziyánor zoriya maincór suk añdá ói zagói, kidni hóraf ói zagói, ar baázu maincóttu théng uddá haçi féla foré. Yián óilde dhayabitics. Dhayabitics hoódde yián ekkán eén biyaram, ziyán loiyóre maincé fura zibon bór duk fa. Ar yián óde honíkkar lour mazé zodi cugar lebel bicí bari zagói de óile, zodi honíkkar lour mazé cugar lebel bicí bari giyói de óile, híyanor zoriya dhoilla dhoilla biyaram ókkol ó. Zendilla niki hárt biyaram, kidnir biyaram, sukor biyaram. Tóile dhayabiticsor alamot ki ki sai? Honíkkattu dhayabitics óiye de óile íbattu fecáf gorani bari zaibói, háñs gorí rait biyale bicí bicí fecáf gorani aibó, beca bicí fanir tirác laibó, honó wajá sára gaar uzon homi zaibói, bicí bicí búk lagibó, soké añccú añccú maribó, át théng besúit besúit laibó, beca bicí hóran laibó, honó gaa tá óiye de óile fúaite deri laibó, ar dhoilla dhoilla gaa feñsar ókkol óibo. Tóile aiyó sai dhayabitics hó dhoilla asé. Háñs gorí dhayabitics tin kisimor asé: type 1 diabetes, type 2 diabetes, gestational diabetes. Type 1 diabetes hoódde íbaré aró insulin dependent diabetes buli hoó. Type 1 diabetes hoódde íba óde zettór mazé honíkkar gaar mazé insulin toiyar ówa bondó ói giyói de óile, héttor mazé type 1 diabetes hoódde íba ó. Dhayabitics biyaramor bútore cótkara 5ottú 10% maincóttu type 1 diabetes hoódde íba ó. Type 2 diabetes. Type 2 diabetes hoódde íba óde zettór mazé honíkkar gaar mazé insuline ham gorá bondó gorí diyé de óile, cugar lebel bari zonor zoriya type 2 diabetes hoódde íba ó. Ar dhayabitics biyaramor bútore cótkara 90ttú 95% biyaram óilde ki type 2 diabetes biyaram. Gestational diabetes hoódde íba óde hámela biçiyaindóttu. Zettór mazé bacca feçot ó, héttor mazé gestational diabetes hoódde íba ó. Ar ei dhayabitics íba bacca foida ói zaigói baade aste aste thík ói zagói. Tóile aiyó, honíkkattu zodi uottú hoiyé de alamot ín faa giyé de óile, ehón dhayabitics óiye né nóiye, ekinor sáte buzí faribólla ki ki gorá foribó? Ar óiye de óile híyanor elaj ki, híyan sai. Zodi honíkkattu dhayabitics óiye de óile, otóba dhayabiticsor alamot ziín asé híin dehá zar de óile, zoldittú zoldi uggúa dhayabitics especalist yátoba medicine especalist loiyóre dehá gorón beca beci zoruri. Toóu onorá dhaktoror hañsé zaile onoráre kessú test dibou, zeénlla niki A1C test otóba fasting blood sugar test yátoba random blood sugar test iín dit fare. Iín diyóre onottú dhayabitics óiye né nóiye híyan buzí faribóu. Tóile honíkkattu dhayabitics óiye de endilla lot faa zar de óile híyanor elaj óilde type 1 diabetes biyarammáre insulin de, type 2 diabetes biyaramma ókkolóre háde ócud de, tablet ókkol, ar baázu biyarammáre insulin ó de. Ar zetaráttu dhayabitics óiye, hítarattú blood pressure homaibólla yó dabai ócud de, ar háñs gorí théngoré beca beci hefazot gorá foré, zate honó dóronor ujar tujar tháiyore théngor mazé gaa no aiyé fán. Tóile sai ehón dhayabiticsottu basibólla añáráttu ki ki gorón sa. Dhayabiticsottu basibólla fañssán mocuwara diya zar, iín mani solile dhayabiticsottu forhez gorí faribóu. Ek nomboror mazé añárár gaar uzon thík raká foribóu. Dui nomboror mazé gaar uzon thík rakibólla añáráttu niyomito exercise gorá foribóu. Dinor mazé homoto 30 minit anik regular exercise gorá foribóu. Bála bála hána ókkol háa foribóu. Beci miçá otóba sorof ola hánattu forhez gorá foribóu. Cuñça, zorda híinottu forhez gorá foribóu. Ar beci miçá corbot ókkolottu yó forhez gorá foribóu. Acá gorí onoráttu ei video bála lagit fare. Ei video saiyó de yíanolla beci beci cukuriya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Zita Channel, acá raikkúm.